Twi kwrwi twi manlaiya, twi manlaiya bagwi twi nwngnani, mamwi songnani, tukunani khe hachal se tongsidi, abo hai twi maya jwngjal wngmani nokha talsa wngwi tongkha. Aboni bagwi haphangni bwkhaktwi mungsa yapri romjakya wngma bagwi lama kasui khatungma phunuk laikha Teliamura amchaio. Mungiakami RD block ni bisingo khopjaknai o lukurokni jwngjalrokno sai khwnarwkha bukhuk okra khoroksa. Phiyaba bongni o birman tektorokno uairwi uai haphangno sama yagulo bo mungsa wngya bagwi tini lahar kasuna nangkha hwnwi sai khwnarwkha Teliamura amchaini bukhukrok. Borokni dukhu birmanni kokrokno twiwi lama kasumani phuru o phai sokpaikha Teliamurani DCM Pradip Kumar Sarkar tai paithak jora phainani nangkha ADM Rupanjan Das. Borok phaimani yagulono nokha salnwini bisingo borokni twi manthorwi rwnai, phiyaba tini khwna twi permanent manthokya sak jora twi borokno twi rwkaui haphang kharnai hwnwi kok rwma bai lama roslaimani kok sai khwnarwkha ADM Rupanjan Das. Ek mas dhoriya twi maya. Chini oro agi joto nogo nogo twi thango supply. Tabuk hwnkhe lama talangnani bagwi kaisa ayang nartwi yagra galatwi point khaika. Mane twi talangna bagwi ta hwnkhe no point khaika de hwnkhe no chini nok rokni wngkha point no hwnkhe kunu khaiya. Suja thangwi borok koi ekjon khe wngkha borok kwrwi jaga o thangwi kaisa kwtal khlaiwi point achugwi rikha. Hwnkhe point achugwi rikha hwnkhe no a point no khai tabuk kwchalma ekdom borok kwrwi jaga se point achugwi rio. A dino jokhon point achugwi rikha chini elakar basini gramni twi joto pura bondo wngwi thak thamaiya. To ekhane elakar chairman টেয়ারম্যান রে জানাইছেন নি? ওই যে বেডি জল দে, এ বেডি রে আমরা je borok, je twi saraknai bwrwi, bono chwng janokha, bar bar janokha, ang office o janokha hinwi sao. Office o janokha sal chwngno phainai, phainai himangno iko phaiya, hwnkhe chwng ek mas dhoriya twi maya. Agi o khe twi mano, tabuk hwnkhe maya. Sabo jani a saka o supply dui tinta point khai rikha, a supply hwnkhe camp kinaro hwnkhe chwng to camp o to twi khogwi nwng mani ya, camp kinaro to. Chwng agi se jar jar nogo nogo point phai hwnkhe chwngno agini hai kheno chwngno twi ridi. Jar jar nogo nogo je o point khurkha o duni simi twi bondo wng thangkha chini para o. Obono kaisa chini somosya. Obono solution khai ri phaidi, emne hwnkhe tam hwnmale kaisa iron bo kwbangma o twi. Chwng dui tin bar office o thangkha. Kaisa filter chwngno achugwi ri phaidi sir hinwi. Chwng dabi khaikha, au phainai phainai hino borok phaiya kintu. Chwng thangkha dui tin bar. Tabuk bo hwnkhe chwng iron gwnang phano chwng filter o dawi nungo somoyo. Abo se bondo ma phoito ma khiya chwng. Latrine thana phoito twi kwrwi. Kaisa niche tola o thangwi kol kaisa tongmani aro line domwi jono ek gol ek gol sikhlai chwng bagwi ma thogo. Obo hai obosta. Chwng o আমি অ্যাকচুয়ালি মহকুমা শাসকের নির্দেশে আমি তেলিয়ামুড়া ডিসিএম এখানে এসেছি। তো তাদের একটা জলের সমস্যা চলছে। এই উপলক্ষেই তারা প্রতিবাদ স্বরূপ পথ অবরোধ করেছে। তো ইতিমধ্যেই আমাদের তেলিয়ামুড়া ডিডাব্লিউএসের ডিভিশন থেকে পৌঁছে গেছে সমাধান, সলিউশন করার জন্য। যে ওনারা বলছেন যে ইমিডিয়েট জলের ব্যবস্থা, ইমিডিয়েট গাড়ি দিয়ে সরবরাহ তারা ওরা করতে প্রস্তুত আছে। পাশাপাশি যেই স্পটগুলি নষ্ট হয়ে গেছে সেগুলি সঠিক করে রিপেয়ার করে দেওয়ার জন্য ব্যবস্থা নেবে। কিন্তু ওনারা কিছু কমিটমেন্ট চাইছে সম্ভবত 12 ঘন্টা, কিন্তু এটা জুরিডিকশন হিসেবে সেটা মুঙ্গিয়াকামির। উনি পথে আসছেন, তো উনি দেখার পর হয়তো বলা যাবে। তো আমরা চেষ্টা করছি যে যে কোনোভাবে সেটাকে রিমুভ করা এবং সেটা পথ অবরোধটা তুলে দেওয়া। আমরা আলোচনা চালাচ্ছি, দেখছি, চেষ্টা করছি এবং প্রয়োজনীয় রিপোর্ট আমি আমার মহকুমা শাসককে জানাচ্ছি। আশা করি কিছুক্ষণের মধ্যেই কিছু একটা ব্যবস্থা হয়ে যাবে। আপনার নাম, স্যার? আমি প্রদীপ কুমার সরকার। এখানে জলের সমস্যা ছিল কয়েকদিন যাবৎ। পাবলিক এখানে খাসিয়ামঙ্গল এলাকার লোক রাস্তা অবরোধ করেছিল। তো আমরা এসছি এখানে, ওনাদের সাথে কথা বলেছি। তো সমস্যাটা তো জেনুইন সমস্যা ছিল। আমরা কথা বলেছি এখানে মুঙ্গিয়াকামি এসডিও ডিডাব্লিউএস যিনি আছেন, উনিও আছেন এখানে আমাদের সাথে। উনি অ্যাসুরেন্স দিয়েছেন যে এক দুদিনের মধ্যে সমস্যাটা সমাধান করে দেবেন। যতদিন পর্যন্ত সমস্যাটা পার্মানেন্টলি সলভ না হচ্ছে, জলের ট্যাঙ্কার দিয়ে এখানে যারা যারা মানে জলের সমস্যা, যে পরিবারগুলি পাচ্ছে জলের সমস্যা, তো এগুলি সলভ করার জন্য উনি চেষ্টা করবেন এবং জলের ট্যাঙ্কার দিয়ে আপাতত জল দেবেন আর কি। তো আমাদের প্রতিশ্রুতি অনুসারে যারা অবরোধ করেছিলেন, ওরা রাস্তা এখন অবরোধ তুলে নিয়েছেন। সো আমরা এখন চেষ্টা করছি কীভাবে সমস্যাটা সমাধান করা যায়। স্যার, আপনার নাম এবং ডেজিগনেশন? আমার নাম রূপাঞ্জন দাস, এডিশনাল এসডিএম তেলিয়ামুড়া।